Bray buma bodol lok belai khena tungkha laijak khorang kotor kotor khe siri khoklaijak khorang ti salaijak lai thanglai sal kisa sekang 8 March 2023 o salo tipra motha kablai panda khlaimani heja marao apro kwbangma bray buma bodol lok salaijak tongthoklaimani bisingtei abono kitingei heja mara develop ni bising khobjak hasing awar rairing kamini omit developma mungoi bo buba grane mungoi kwbangma kok hamya khok hamya kok sitra rok sawi Facebook YouTube news channel rok ni bisingtei kok hamya viral khlaimani yagolo tipra motha khlainai adong rok khana baikha yagolo bono choli jaglai pal pal khe kok tumani bisingtei sungte bo saimanka omit debroma bo buba grano simi kutokliya tipra mothani TWF bari buma bodolong ni mungaibo kwbangma kok hamya khok hamya kok sitra samani koktuma hani baginai bini bagai sidai mohanpur PS thangaibo affair khlaike hani koktuma tabu phana bo manjakya kho bo kharjak wani waitam bi nogo thanglaikya romnani nagar sani nani bagai peba bo nogo tongya khari tong hani koktuma 20 March 2023 tangsalo tini haino haite se bari buma bodolok bini nogo thangai omit debromano rotuk laikha peba borok tabu khana bono rom maina kho nongai kharja khini koktuma omit debroma hani mura bari ni subal sintuai ni buba grani bumungi hamya khaka and plus kini briro gi bumungi kabangma hamya ko khaka je ko khaka o ko go ani bukuk ki fanga anti khlanga mu songi asaran kai ko angbono obono ken briro obono bin thani sanga thaimani tam reason ni bari bagan asa buba grana ngasle zagai tam ni bari ngem buba grani kini briro gi bari ngena asa hamya khaka ngani ni no ki mai khokta sangkao ngani ni no ki mai kaisa sangklangi thango tam reason tamo hamya khaimani ukloga tonggeiba nang kini briro gi baga sa hamya khangani nangka and nang kunga hamya khamani kare nang khao ge chong already map khani paika nang map khani paika nga why don't you come in front nang tani busang ga bakhe ko khapaya tani chong kini khaimani yak lobo ngi ma khangnu ja tani chong kini ba haja khalga ngi behave ngi buma chong kuno ko khangani suguk maya gawak no acting khai sumugi tongkha o acting bai chong kipuli khanya jokatok pojong ka buba gani ge go justice riyasat bini no ki chong kutelia hani chong pathak thoni khailega o gagawa chong bari jok phan ba khaga go khawa sa diable bo bahai ke kini buba gani bani hamya khani nangka ganga khaba asa ogi ka koi yak koi ko ki rang mang kha bo BJP longi khani bo kina o bahai ke ko khanga kha ki pamo khani bage kini bari ro kini pamo khani ko bage bini no khani bage ko ko ka hamya bo khaya ko kuna samang hamya bo khaya ko bini bage bo kini tangi o bahai ke khani nangka we want justice jong o justice nangani bage bini no kan ki khayo dokta bukan mai jong tabo bini bukoke o ko jong anja samani abo bulang kha buba glano khoma khano bo khak bai khang ba ka we meri ani bus kango bo ba ka we chno ko khanga ni engkhang and buba glano khak bai khang malai buba gla bai daga sida ta khang ko khawe je samaro jokono takal eba eren ani khok lai bai je samaro no anga nakal sigi on nakal mun khanga ni bagi bini khani chung obono koyu ning sirma ani singi mon naisa de bongma bai e o jaga phaibeni tamro o spot tamro na ke tam teye oro kok bangla khatiri oro hayo আচ্ছা অমকে ইনফরমেশন কাইসা দङ যে অমিত দেবরমা কাইসা কেস রেজিস্টার খা বনি এগেইনস্ট যে বনি কক হায়া পের মানে ইউটিউবার ওই গে ও বনো তৈইনে অরনি লোকাল বইরক ত্রিপুরা মথানি বইরক কিসা গ্যাদারিং খাইকা গে বনো তৈই আং স্পট সফাইজা tabuk tamrok man থাকে বনি এগেইনস্ট जों যে বনি আইনি যে ইমাননো जों অমিত দেবরমানো जों খাইনে tabuk che tabuk beri sil jajak omit debrma nogo kere ningle tabuk baherok man থাকে tabuk বুঝি omit debrma nogo phaye nogo kere rok man থাকে rok nu beri tabuk kok bangla jabon nok o একদিন nok করে जों সাইমানা কিন্তু যে চিনো जों নোটিস রক বনো রজা যে বনো চিনি আইনি মতে जों বনো খাইনে যেতো কেস রক রেজিস্টার খাবা solution bokak tabuk tamu bokak thangtong tabuk সলিউশন খান খেতে বনো বড় বাই খালাইগরা তা আর বড় বড় লোক খালাইগরা bo ps ne hage sa जों आं हेत एमने सिदाय पिएस नि ने आपन आं आउटपोस्ट सुंदरती लानि